Haleluya. Na vuyeni bya hina lebyi nga kona haleno. Mo timela va Praise the Lord. Se hi lava ku khensa Xikwembu loko hi kotile ku fika eka xivandla lexi. Amen. Hosi yi kahle yi Praise the Lord. A ni swi twa kwala. Jeff Khensa hosi swinene. Voice ya mina a yi kahle ngopfu. Haleluya. Mara a hi twa lowukulu. Hikuya. Twa lowukulu. Nga zi ni chava. Nga ta wo ni vona vanhu va kha va humelela hi nyama wa vona. A ni loko wo entshemula va ku hanyini sweswi loko wo entshemula vanhu va suka va tsutsuma swi cincile sweswi se yi tiyiseleni amen so a hi hi tangi hi ri hexe eka siku ra namuntlha hi tina yeni na Mr. Baloyi amen Nkosi ka Mr. Baloyi van'wana a hi swinene Mr. Baloyi i Mkhondoroba i Khalala i Khakhala i Munyama Chilava Ololo se va hi joyinile leswaku va va na hina eka siku ra namuntlha Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa amen. Mr. Baloyi va katekisiwe ngopfu hi timeseji ta hina leti hi chumayelaka kwala kerekeni se swi fanele swi endleni mfundhisi Malasi va hunguti ka YouTube hi ku langutisa timeseji ta ka YouTube amen se va landzelela swinene va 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 ri na hina loko mi vona fayi yi yi tlakukile ka YouTube channel ya hina na vona hi hi van'wana va timembara ta hina laha se va va ku no swa swa ni ya kwele xihlobyeni xa kona la swi sukelaka kona so ni ku hayi a hi nge tshiki ni ya ka muninginisi mara a hi fambeni swin'we hi ya hi ya sungula ka muninginisi hi ta rin'wana hi ta va hi ri le Gatanani mi ta kota ku tivana hala ka muninginisi se vo sungula ku hi joyina eka siku ra namuntlha se ha amukela laha kerekeni na ku tshemba na ku pfumela ku ndyangu wa vona wu tata mani hambi va na xin'wana lexitsongo na ku tshemba na ku pfumela ku hala tala na mukhalabye hi va na vona a kereke haleluya wanuna wa ku khongela wanuna wa ku rhandza Xikwembu mara va swi twa ku ingaku loko ni khongela kaya swi enelanga swi lava tihunyi ri ya hlanganyetana na tin'wana tihunyi ku loko ri ri roxe a ri koti ku pfurha kahle se loko mi va vona va fikile eka siku ra namuntlha amen amen amukelekile Mr. leyi i full gospel a mi nga tisoli na ku tshemba na ku pfumela ku na loko mi nghena swi vonile ku swi nge le ku endliweni haleno ku le ku endliweni ka Xikwembu se mi amukelekile swinene hlayisekani hi ya emahlweni hi tirhela Xikwembu amen amen mavoko ya ku va amukela. Praise the Lord. A hi ye mahlweni ya Reni swinene loko hi A hi leyi ku nga tibuku ta hina eka Matthew chapter 11 hi hlaya verse number 1 hi fika na yona eka verse number 6. Hi leyi nga na yona haleno yi ku, And it come to pass when Jesus had made an end of commanding his 12 disciples, he departed there to teach and to preach in their cities. Jesus and Jesus and the Baptist. Now, when John had heard in the prison the words of Christ, the words of Christ, he sent two of his disciples and said unto him, Art thou he that should come, or do we look for another? Jesus answered and said unto them, Go and shew John again those things which ye do hear and see. The blind receive their sight, and the lame walk, the lepers are clean, and the deaf hear, the dead are raised up, and the poor have the gospel preached to them. And blessed is he whosoever shall not be offended in me. Hi hlayeleni yona hi Xitsonga, Hosi yi hi pfuna yi hi katekisa. Amen. Lexi loko xa tikanyana lexi kotiwa hi hina lexi. Kasi lexi leyi nga yona hi hlayeleni yona hi Xitsonga. Kuteloko Yesu a hetile ku lerisa vadyondzisiwa va yena lava va 12, a suka kwalaho a ya a ya dyondzisa ni ku twarisa Evhangeli emitini ya vona. Kuteloko Yohane a ri ekhotsweni, a twa ta mintirho ya Kreste, kutani a rhuma vadyondzisiwa van'wana va yena, va ya vutisa Yesu, va ku, Xana hi wena loyi va nge wa ta, kumbe xana ha ha langutele un'wana ke? Yesu a hlamula a ku ka vona, Fambani mi ya rungulela Yohane leswi mi swi twaka ni leswi mi swi vonaka, Lava fe mahlo va tlhela va vona, swilema swa famba, va twa volo va basisiwa, lavo fe tindleve va twa, vafi va pfuka, swisiwana swi byeriwa mahungu lamanene. Kutani ku katekile la nga ta ka a nga khunguvanyeki hikwalaho ka mina. Praise the Lord. Hi kombela muntshwa a hi khongele loyi a hlohloteriwaka hi Moya wa Xikwembu la ku va khongelela rifu muntshwa wa hina. Vantshwa a khensa swinene. Vantshwa va Xikwembu lexi hanyaka Xikwembu xa masiku. Hina lava vana va thameriwa matimba wa wena. Famba ya va endla hinkwaswo leswi va nga swi kunguhata eka siku ra namuntlha. Famba ya endla leswaku va nga swi vilela va hi phamela hi swona. Famba ya endla leswaku rito loko ri fika etimbilwini ta hina ri kota ku cinca vutomi bya hina. Famba ya endla leswaku hinkwaswo leswi hi nga ta swi twa eka siku ra namuntlha swi endla leswaku kereke yi kateka, kereke yi kula, kereke yi hundzuka. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa le Nazareta. Amen. Amen. A hi beni Xikwembu xa hina mavoko. Lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge u nga pfumeleli moya wa wena wu va ehansi. Mi nga pfumeleli moya wa n'wina wu va hansi. Loko moya wu va ehansi wa vangiwa hi ku va mi hlangane na ku tikeriwa swi endla moya wa n'wina wu va hansi. Pain ya endla ku moya wa n'wina wu va hansi. Ku khunguvanyeka swa endla ku moya wa n'wina wu va ehansi. Mi nga pfumeleli moya wa n'wina wu va hansi. Aleluya. Laha hi nga hlaya kona hi twa hi ta Yesu Kreste hi tlhela hi twa hi ta Johana Mukhuvuri. Johana Mukhuvuri ku na laha moya wa yena wu nga fika wu va ehansi. Mi nga pfumeleli Hi ku Xinyimpfana xa Xikwembu lexi nga riki na xidyoho xi le ndleleni. Loko a ta khuvula nambyana wa Yordani, a byela vanhu a ku, Mina ni mi khuvula hi mati hi ku ya hi ku hundzuka ka n'wina, kambe wa ta loyi a nga ta mi khuvula hi moya, a mi khuvula na hi ndzilo. A ku, Mina ni mi khuvula hi mati ntsena, mara wa ta loyi a nga ta mi khuvula hi moya lowo kwetsima, a mi khuvula na hi ntirho wa yena. Moya wa Johana a wa ha tlakukile. Moya wa Johana a wu nge se va hansi. Moya wa Johana a wa ha ri na ku tshemba. A ku wa ta. Loko a nga khuvula, Yesu Kreste a humelela. A ku hi lexi xinyimpfana xa Xikwembu se xi fikile. Yesu a nghena endzeni ka mati. U ri eka Johana, Mi khuvuli. Johana a ku, Wena khuvula mina, hi ku a swi ni fanelanga hambi ku chucha tintangu ta tintangu ta wena. Wena hi wena u fanelaka ku khuvula mina. Yesu a ku, Mi khuvuli leswaku Matsalwa ma ta kota ku hetiseka. Kutani Johana Mukhuvuri a khuvula Yesu Kreste. Loko a heta ku n'wi khuvula, N'wana wo Kwetsima u fika hi xivumbeko xa tuva, wu va ehenhla ka yena Yesu. Ku twala vhoyisi hi le matilweni leyi ngo, Loyi i N'wananga, loyi ndzi n'wi rhandzaka, n'wi yingiseni. Se vunharhu bya tilo siku leri a byi ri kona. Xikwembu Tatana a xi ri kona hi vhoyisi leyi a yi huma matilweni. Xikwembu N'wana a xi ri kona, ku nga Yesu Kreste. Moya lowo Kwetsima a wu ri kona lowu a wu ti hi xivumbeko xa tuva. Vunharhu bya tilo a byi vhakile enambyeni wa Yordani. Vanhu lavo tala va sungula ku hlamala. Va sungula ku hlamala. Ni kombela ku hi nga lahlekelana hi fambeni swin'we. Se Johana a khuvula ku ya mahlweni a pfuna lavo tala. Ku sukusela kona Yesu Kreste a ya ku titsoneni a khongela a sungula ku pfuna vanhu ku ya mahlweni swi kota ku famba kahle. Se ku ba nkarhi a hi ngo ku ba nkarhi. Hala se hi kona se swi lava ku cinca. Ku ba nkarhi Johana Mukhuvuri a khomiwa hi Heroda a n'wi pfalela khotsweni. Loko a ri ekhotsweni swi endla ku moya wa yena wu va ehansi. Hi ku loko a ri khotsweni va ka vona a nga ha va voni. Loko u hanya u nga voni va ka n'wina swi nga yisa moya hansi. Loko a ri ekhotsweni a nga ha dyi swakudya leswi a swi dyaka. Loko hi hlaya Rito ra Xikwembu ri ri a hanya hi vulombe na tinjiya loko a ri le mananga. Hi vula leswi nga laha Bibeleni laya. Aleluya! Mara loko mi ya mi hlaya va hlamusela ku a hi vulombe lebyiya bya tinyoxi, a ko va misinya leyi a yi tswala swiswin'wana leswi swi vitaniwaka vulombe. Se hi swona a dya swona swi mila ngopfu etindhawini letiya ta vo Israyele. Se mi swi vona ku ya leswi hi swona a ta ka ha vula hi nkarhi muni tinyoxi na ku huma ka tona hala ka khula vanhu. Se ko va na misinya yo karhi yi tswalaka swilo leswi va ngo i vulombe. Loko va swi sweka swi endla ingaku i jamu, va swi tiva leswi va swi endlisaka swona. Se a hanya hi swona, a hanya na hi tintiho. Se loko a ri khotsweni, swi vula ku a nga ha dyi swakudya leswi a hanya hi swona, swi endla ku moya wa yena wu va hansi. Ntirho wa yena. pfuka vafi, ku hola lava vabyaka, lava hlongolo hlongolo yi famba, madimoni ma hlongoliwa ma suka, swilema swi sungula ku famba, mabofu ma vona, lavo fa tindleve tindleve ti pfuneka. Mara vadyondzisiwa va Johana a va ri vana ni Johana murhangeri wa vona. Hi ndlela leyi mufundhisi va xana va suka va byelana va ku a hi ye hi ya pfuxela Johana khotsweni. A hi yeni hi ya pfuxela mufundhisi wa hina a khotsweni. Loko va fika khotsweni va pfuxela Johana. Na tshemba na pfumela ku Johana a va vutisile ku swi famba njhani swilo le kaya. Va ku he ku le ku tirhiweni. Yesu u le ku tirheni hi matimba ngopfu. Hi ku Yesu luya ku nga khuvula le nambyeni wa Jordani u le ku endleni ka swa matimba. Magofu ma vona, lavo fe tindleve ta twa, ta pfuneka. Hey, swilema swa famba, ku pfuka na vafi. Lava nhlokonho va le ku horisiweni hi ndlela ya xiyimo xa le henhla. Mara unfortunately, khombo ra kona a va byela munhu loyi se moya wa yena wu nge le hansi. Se hikwalaho ka xiyimo lexi Johana Mukhuvuri a ri ka xona, a luzekeriwa hi ku tshemba. Loko moya wu va hansi, mi luzekeriwa hi ku tshemba. Hi swi vona njhani na? Johana u ri eka vadyondzisiwa va yena, fambani le kaya mi ya mi ya n'wi vutisa ku hi yena Mesiya ke n'wana, hi yena loyi a chumayela hi ta Mesiya, hi yena loyi a tivisa vanhu ku Mesiya u le kuteni, hi yena loyi a tivisa vanhu ku xinyimpfana xa Xikwembu xi le ndleleni, hi yena a nga khuvula Yesu, mara hikwalaho ka ku moya wa yena a wu ri ehansi, u ri fambani mi ya n'wi vutisa ku hi yena Mesiya ke loyi hi nga tshembisiwa yena kumbe hi rindzela un'wani ke? A ku kereke yi famba njhani na laha ku yi famba xana? Hi yena Mesiya na? Hi yena Jesu na? Hi yena ke? Loko a ku ri yena a nga ta ni tshika ni nghena khotsweni, loko a ku ri yena a nga ta ni tshika ni xaniseka, loko a ku ri yena a nga ta hi tshika hi hlupheka hi ndlela leyi, ni kombela ku mi ya vutisa ku hi yena ke loyi a nga vuriwa ku u ta ku hi tshunxeni, hi yena ke kumbe hi ringela un'wani ke? A ni swi tivi ku vutomi bya n'wina byi fiki ka position ya njhani, mara bya Johana Mukhuvuri a byi fiki la se a dawuka na Yesu loyi a nga n'wi khuvula. A ku famba mi ya vutisa ku hi yena Yesu na kumbe hi rindzela un'wana. Swi vula ku Johana a tibyela ku matimba ya ku rindzela hambileswi moya wa mina wu nge le hansi na ha ri na wona hi ta rindzela Jesu un'wana. Se famba ni ya vutisa ku hi yena ke. A hi le ku lahlekelaneni kereke. Munhu loyi a ngo famba ni ya vutisa hi loyi a byela tiko hi ta Yesu, hi loyi a tivisa tiko hi ta Yesu, hi yena a nga khuvula Yesu a tlhela a twa Xikwembu xi confirma hi voyisi leyi a yi huma ematilweni hi ku yi ri matilo ma pfuleka a vona na moya lowo kwetsima hi xivumbeko xa tuva a swi vona ku mhaka leyi tiyile mara hi ku se wu le khotsweni moya wa yena wu le hansi ku sungula ku dawula na leswinene. Xivutiso ku kereke leswi mi hlanganaka na swona a mi se fika ka xiyimo xa ku kanakana Xikwembu na mi tivutisa swivutiso leswi nga ri na tinhlamulo. Rito ra Xikwembu ri ku tihlawutela i ta hina na vana va hina na vatukulu va hina. Tihlawutelo hi leswi hi swi twisisaka. Ri ku leswi. Lava nhlokonho va le ku holeni, vafi va le ku pfuxiweni. A hetelela hi ku, Ku katekile lava ndzi tshembaka. Ku katekile lava nga ni kanakaniki. Johani se a sungula ku kanakana hi ku moya wa yena a wu ri ehansi. Kereke ya Hosi, mhaka leyi yi tisaka hi ku hlohloteriwa hi moya wo kwetsima, a lavi ku va moya wa n'wina wu va ehansi. That means overcome discouragement. Lwanani hi matimba ku mi hlula ku hetiwa matimba. Mi nga pfumeli ku hetiwa matimba evuton'wini bya n'wina. Mi nga pfumeli ku hetiwa matimba hi xiyimo. Mi nga pfumeli ku hetiwa matimba hi vuvabyi. Mi nga pfumeli ku hetiwa matimba hi khombo. Mi nga pfumeli ku hetiwa matimba. A ni swi tivi ku mi le ka khondzo ra njhani, mara Yesu wa ha ri Hosi. Xikwembu xa ha ri Xikwembu. Mi ta huma endzeni ka khondzo rero, a mi nga feli ndzeni ka rona. Mi nga pfumeli moya wa n'wina wu va ehansi. Alani ku hetiwa matimba. Tshembani Xikwembu, mi ri ndzeni ka xihuhuri. Tshembani Xikwembu, Hosi ya hanya. Jehovha wa hanya. Jehovha wa hanya. Jehovha wa hanya. Yesu u hi ferile exihambanweni. A ku na need ya ku hi rindzela un'wana. Yesu u hi ferile. Hi timbanga ta yena hi horisiwile. Hi mitsendleti ya yena hi horisiwile. A ha rindzeli Jesu un'wana. A ka ha na Jesu un'wana a nga ta ta hi fela xihambanweni. Hikuva pfule kan'we, a fa kan'we, a lahliwa kan'we, a pfuka kan'we, u ta vuya kan'we, a ta teka kereke ya yena. A ka ha na need ya ku hi rindzela Jesu un'wana. Yesu u tile eka misava leyi ku herisa mintirho ya lowo biha, ku herisa mintirho ya Sathana. Un'wana wa un'wana mufundhisi i nga va ku se cinca nchumu, nyoka hambi mi yi dlayile ya sala ya ha tshukunyuka. Mi yi fa hi nhloko yi nga ha ri ku hanyeni, loko mi yi kandziya ya tshukunyuka. Van'wana va chava nyoka hambi yi dlayiwile hi mhaka ya ku yi va ya ha tshokonyoka tshokonyoka hambiloko ni vulavula Xitsonga xa kahle, mara yi va ya ha bukabuka. Se mo ni veka n'wina kereke, xiyimo xa n'wina xi kandziyiwile nhloko, se xo sala xi swi tshukunyuka, mara ka ha ri hava nchumu. Mi ka ha ri hava nchumu, xo sala ku tshukunyuka tshukunyuka ntsena, hi ku Yesu ntirho wa yena u wu endlile hi ku hetiseka. Assignment ya yena u yi endlile hi ku hetiseka. U ri eka Jehovha, Oh God, se u nga glorify n'wana wa wena. Ha hi mhaka ya ku ni heti assignment, ni endle ntirho wa wena. Mi nga pfumeli moya wa n'wina wu va hansi. Mi nga ta dlawula na leswinene. Mi nga ta hupa na leswa kahle. Mi nga ta hupa na singita ra n'wina. Mi nga ta tshekeriwa na leswa kahle. Alani hi matimba. Mi nga pfumeli moya wa n'wina wu va hansi. Rito ra Xikwembu ri ku, moya wa swi rhandza, kambe nyama yi karhele. A swa ku karhala nyama, moya wu nga karhali. Ni ri moya wa n'wina wu nga karhali, swa antswa ku karhala nyama, mara moya wu nga karhali. Loko wo za mi karhala na moya, a se swi va swi onhake ngopfu. Loko wo za swi karhala moya, ku karhala munhu wa le ndzeni, swa onhaka. A kuma ku vana va strong wa tsandzeka u ta hi va u fanele a zamazamanyana swin'wana sweswi nga le kusuhi na n'wina ku swi ta kota ku tlhava na n'wina mi nga pfumeleli moya wa n'wina wu va hansi mi nga pfumeli a wu tlakuki moya wa n'wina wu nga vi hansi wu nga vi hansi loko moya wu ri hansi na loko mi tlela mi tlela mi nga khongelani no khongela na loko mi pfuka mi tsandzeka no khensa mbilwini ya n'wina ku Xikwembu na ku khensa moya wu le hansi va rivala xikhongelo loko moya wu le hansi va rivala hi kereke loko moya wu le hansi hi lero mi vutisa swivutiso swo tala ku why me kasi why swa mi swi nga fambi why swi salela ndzhaku mi le ka xiyimo xo fana na Johana Mukhuvuri loyi a nga va guma ku famba mi ya n'wi vutisa ku hi yena ke kumbe hi rivela un'wanike a ka ha tekiwi Xikwembu xin'wana hi na Xikwembu xin'we xi nga le matilweni loyi a nga endla tilo na misava ene a nga tsandzeki mhaka leyi a ni yi tisa ya va tiva leswaku mi nga pfumeli moya wa n'wina wu va a ku na lexi endlaka leswaku swi ta wisa moya wa n'wina hansi laha mi va mi nghena kwini Xikwembu mi pfuna mi alela ku tsana mi alela ku moya wa n'wina wu va hansi mi ta kota ku tlakuka swi kota ku va kahle mina loko moya wa n'wina wu ri hansi ha swi vona hi mi langusa a nghoheni nghohe ya n'wina yi hlamusela leswi moya wa n'wina wu nga xiswona hi swi vona ku laha a va tsakanga ene ha mi langusa hi swi vona ku loyi u tsakile swa vonaka hambi ku nga zama ku swi hulela loko mi tsakile swa vonaka na loko mi nga tsakanga a swi vonaka mara swi kota ku voniwa ngopfu hi lava nga na tihlo ra ximoya loko u ri hava tihlo ra ximoya u swi voni Leswi mi nga pfumeleli moya wa n'wina wu va hansi. Mimoya yin'wana yi yisiwa hansi hi tikholo leti hi ti amukelaka loko munhu a heta ku foyineriwa mi kuma ku a mi tsakile kahle na yena mara u yona heta ku kuma kholo mi n'wi vona ku loyi a nga ha tsakanga van'wana ti timeseji leti va ti kumaka loko a hlaya meseji wa fonini a va a hela matimba moya wa yena wu va hansi Eliya siku rin'wana moya wa yena wu va hansi a za loko a khongela xikhongelo xi cinca a khongela xikhongelo xa ku Xikwembu ni kombela ku fa a ni lavi ku dlayiwa hi Isabele swa tla ni wena mavokweni ya wena ni teki ni dlayi moya wa yena se a wu ri hansi kereke ya hosi lava mi nge le kusuhi na n'wina kwalaho loko mi va vona ku eka moya wa vona se wu ya vuya hansi va tshumeleleni mi va pfuna va tshumeleleni loko moya wu ri hansi u famberiwa na hi miehleketo ya ku tiva ku ya pfuneka kwihi hi loko moya wu ri hansi vanhu vo tala lava nga tihinga kumbe ku tisunga n'wina mi nga ku mhani nga ta tisunga hi leyi moya wa yena wu le hansi a fika ka xiyimo lexiya xa ku vona ntamu ku ri solution moya wa yena wu le hansi a fika ka xiyimo lexiya xa ku vona poison ku ri nhlamulo mi nga pfumeli moya wa wena wu va hansi mi nga pfumeli Xikwembu xi veka Joshua be strong and courageous tiya u va ni xivindzi ku laveka ku munhu a tiya a tlhela a va na xivindzi a nga chavi nchumu a tlhela a longa tinguva ku nga ri ku va Xikwembu xo tshamiseka a yimele ya hina A ni swi tivi ku i area yihi laha moya wa wena se a wu ri hansi. A ni swi tivi ku Xikwembu a xi vulavula na mani ka siku ra namuntlha. Mara ni vona ingaku hi n'wina munhu wa right hikuva mi koti ku humelela haleno ndlwini ya hosi. Mi nga pfumeli moya wa n'wina wu va hansi. Ku ri hana swakudya kaya, ku ka ni lava basa, mi tola mafurha nhlokweni, mi saseka, vutomi byi ya mahlweni. Mi nga pfumeli moya wa n'wina wu va hansi. Mi nga pfumeli. Mi nga pfumeli. Jehovha se Jehovha Jaira. Jaira swi vula muphameri. U ta phamela lava nga le henhla. Moya wa n'wina wu nga vi hansi. Un'wana moya wa yena wu va hansi hikuva a heleriwe hi ntirho. Ku ri ku loko a nge se tirha a hanya kahle. Mara loko se a tirha hi ntirho wu hela moya wu va hansi. Munhu a ba rivala ra Xikwembu. Alani mi nga pfumeli moya wa n'wina wu va hansi. Johana Mukhuvuri a ku famba ni ya vutisa Yesu ku hi yena na loyi hi nga tshembisiwa yena kumbe hi rindzela un'wana ke a swi vuriwa hi munhu loyi se moya wa yena wu nga le hansi kusuka kona va tsema nhloko ya Johana just ku lava ku tsakisa muntshwa ntsena va vona nhloko yi kambanile loko va za va susa nhloko se xikwembu la xi nga ha kona se loko va za va ku tsema nhloko ximoyeni va hetiwe hi leswi Johana a nga tisa swona ku yo tsemiwa nhloko yi cheriwa kambanini va tsaka va tsakisiwa hi sweswo ntsena halleluya a swi va fela ku fela vutshini a kombisa hi loko ku a swi sasekanga ku tekela ndzisana nsati a ha hanya a kholeriwa sweswo Se na mina loko ni langusa ni swi vona ku hawa nkarhi wun'wanyana loko Xikwembu xi ku veki ka ofisi yo karhi tirha ka yona u nga ngheneleli na tihofisi tin'wana hi ku ntirho wa Johana ku ri ku khuvula vanhu amananga mara se a suka ka ofisi ya ku khuvula se u lava ku nghena na ofisi ya khaseling na ku khasela ta mindyangu ivi va n'wi khoma va n'wi pfalela la Xikwembu xi nga mi veka kona tirhani kona Xikwembu xi ta n'wi humelerisa ka area yeleyo. U nga pfumeli moya wa wena wu va hansi. Ndza va ya ya khongela ka yena. Loko ku ri ku la nga mi nga fika se a mi sungula ku dawuta Xikwembu kumbe ku kanakana Xikwembu hi ku ya hi leswi mi hlanganaka na swona, famba mi ya kombela ku rivaleriwa. Loko Xikwembu ni dyondzile namuntlha ku a wu cinci hambi xiyimo xo tisa ku yini wena wa ha ri Xikwembu ni pfuni moya wa mina wu nga vi hansi kambe wu fanele wu va wu tlakuka wu dzunisa wena minkarhi hinkwayo. Every day, Every hour, you are faithful, oh Lord. Every day, Every day and every hour, swo vava swa hi humelelela hi ku hi khongela. Nkarhi wun'wani swo tika ha hlangana na swona hi ku hi khongela hi ku tinyiketela. Mara hi nga dawuti Xikwembu. Hi nga kanakani Xikwembu. A sungule ku khongela la hi nga kona. Vulavula na Xikwembu xa wena. A ni swi tivi kumbe sani ka xiyimo xa ku fana na xa Johana Mkhuvuri. Lexi nge swa swa hi ya vutisa ku hi xona Xikwembu lexi na kumbe hi rindzela xin'wana. Munhu ku eka n'wina a xi cincanga. Jehovha luya wa khale ka ha ri yena na namuntlha. Jehovha luya wa tolo ka ha ri yena na namuntlha. Yesu luya wa tolo ka ha ri yena na namuntlha. A nge se cinca. A nge se cinca. A nge se cinca. Almighty God, we pray in the name of Jesus. Xikwembu hi alela ku va ya hina yi va hansi na leyi kereke. Hosi ya matimba hi alela ku kanakana vito ra wena. Hi alela ku kanakana matimba ya wena. Xikwembu xa matimba hi kulu. Hi kotisi ku hi endla hi tintswalo tanihi kereke. Hi yima hi ntokokuwe hi tshemba wena. Hi huwelela wena ntsena. In the name of Jesus. Wena ntsena, wena ntsena, wena ntsena, wena ntsena. Wena ntsena, wena la nga cinciki. Xikwembu hi kotisi ku hi pfula mahlo ya ximoya hi kota ku vona ku twisisa ku Yesu wa hi ka ku amukela i Yesu wa maphela Yesu wa hi ka ku amukela i Xikwembu hi pfuni byo khoma matla ku hi kotisa hi tshemba wena minkarhi hinkwayo makhale ya tala va vo xeketelesi Thank you, Almighty God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Akutshela mashoshekwe. Akabona kufana nawe. Usikwembu namuntlha. Lero ya mtsayi. Raba shiko ya tarabaroshi. Thank you, Almighty God. Riba santarabaroshi. Akaya tarabaroshi. Thank you, Almighty God. Thank you, Almighty God. Thank you, Almighty God. Yes, Lord. I pray to you, Mi ta va mi ri kona mufundhisi ku na area yin'wana leyi nga lwisana na yona ni lava ku Xikwembu xi nghenelela tana ni lava mahlweni ta khongela na n'wina Xikwembu xi pfula xi katekisa ma swi vona ku laha ku laveka Xikwembu xi nghenelela a ka ha lavi malume a ka ha lavi hahani a swi lavi mina leswi ko laveka Xikwembu matimba ma xona xi nghenelela. Tanani laha mahlweni hi ta khongela xikhongelo hi ku angarhela Hosi ya ku pfune. Ma swi vona ku laha a ku laveka xiphorisa laha, laha ko laveka Xikwembu hi xoxe xi nghenelela. Johana Mukhuvuri a fika ka xiyimo xa ku fambani mi ya vutisa ku hi yena Mesiya ke loyi hi nga tshembisiwa yena kumbe hi rindzela un'wanike loyi a nga ta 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 hi pfuna na ku hi kutsula kasi hi yena Yesu kasi hi yena kaxandu ka ma ri kona mi swi twa ku lava lava ku Xikwembu xi nghenelela mi nga chavi na na mina khongela na n'wina Na hi ta sala kwale a hi tiseni mavoko haleno hi kota ku seketela vamakwerhu. Tikisani mavoko ya n'wina hi lava ku ya mi khongelela hi ku va yisa. Pfumelani a timbilwini ta n'wina Xikwembu lexi mi nga xi amukela, Yesu loyi mi nga n'wi amukela u na matimba ya ngopfu. Moya lowu wu nga n'wi pfuxa a ku feni ka ha ri wona wu tirhaka na namuntlha ku va wu mi horisa mavabyi, ku va wu mi pfuna wa ha ri na matimba the same spirit Lowa wu nga pfuxa Yesu ku feni, ka ha tirha wona na namuntlha. Wu na matimba ngopfu. Xikwembu na khongela hi vito ra Yesu Kreste. Hi lava makwerhu lava yimiseke mavoko va yimile ealitarini ya wena. Xikwembu ku na tindhawu leti va lavaka ku wena u nghenelela. Ku na ti-areas leti va lavaka wena Xikwembu. Na khongela hi matimba ma lowo kwetsima a swi hetiseki va endle hi tintswalo va kuma tinhlamulo ta vona. Hosi ya matimba ku sukusela namuntlha vutomi bya vona byi nga ha fani na le ku sunguleni. Moya wa vona a wu tlakuki, mimoya ya vona yi nga vi ehansi. Hi matimba ya va lowo kwetsima, na khongela Xikwembu, ni vulavula matimba, ni vulavula rirhandzu, ni vulavula ku swi kota ka wena, ni declare matimba, ni declare rirhandzu. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, Moya lowo kwetsima a wu teki ndhawu, va pfuni emakaya lava kumekaka kona na lomu va tirhelaka kona, va hlayisi ku va endla hi tintswalo. Nghenelela ku cinca xiyimo. Xikwembu xa matimba hinkwawo a wu tsariwi hi nchumu. Ni declare tintswalo ni rirhandzu ra wena, ku swi kota ka wena hi matimba ya va lowo kwetsima. Ni anointa vana va wena lava yimeke haleno, vatoti ntoto wa tilo, vatoti, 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 vatoti hi matimba ya lowo kwetsima. Na ku tshemba a wu tsariwi hi nchumu. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Amen. A hi teleni Xikwembu xa hina mavoko. Loko ku na lava vabyaka, tana hi ta khongela na n'wina, Xikwembu xi tlhela xi katekisa. Va nga va kona va twa ti-pain sweswi ka nkarhi wa sweswi. Va wu twa miri wa n'wina a wu kahle, tana ni ta khongela na n'wina. Va wu twa miri wa n'wina a wu kahle, tana ni ta khongela na n'wina, Xikwembu xi ya ku horiseni, Xikwembu xi lulamile. A ka ha ri na Kreste un'wana hi fanelaka hi n'wi rindzela. Yo tala la ta hi fela xihambano lexi a Golgotha, hi yena nge ri ku pfuneni namuntlha. A nge se cinci, a endle wun'wana, u fikile ku va a hi horisa. Yingisani mavoko ya n'wina, a hi va sapoteni hi ya rhandza mafanelo. Xikwembu xi na xi hi katekisa. Xikwembu xa matimba hi lava vana va wena va horisi va mavabyini va endle hi tintswalo hi vulavula deliverance leyi sukaka eka wena hi matimba lama yo kwetsima. Xikwembu va horisi va kota ku va ni vumbhoni va swi tiva ku wena u Jehovha Rafa wa horisa wa hanyisa hi matimba lama yo kwetsima u Xikwembu xa nyama hinkwayo a wu tsangiwi hi nchumu tipheni hinkwato na tilerisa ta nyamalala ti tshika mimiri leyi mimoya ya Sathana leyi a yi byariwile a henhla ka mimiri leyi na yi tsuvula hi vito ra Yesu ni tsuvula famba un'wana na un'wana sweswi hi vito ra Yesu ni declare ku horisiwa hi matimba ya mali yo kwetsima amen a hi vele xikwembu xa mavoko a hi vele mavoko xikwembu xa hina loko yi ta loko yi wo a se ri na ndlela loko yi ta loko yi ta Yes, Lord. Oh, Amen. Xikwembu na khongela hi vito ra Yesu Kreste hi leyi nhlengeletano ya wena yi katekisi va endli hi tintswalo va kombisi hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta rito ra ra wena a ri vi ri voniwa emilengeni ya vona, va ku hi rona ntsena ri pimaka magoza ya vona. Xikwembu va hlayise ku va pfuna na loko va ta emakaya ya ku hambanahambana. Xikwembu hi hlayise ku hi pfuna hi va na miehleketo ya ku wena Yesu hi wena ntsena, a ka ha ri na Yesu un'wana hi fanelaka hi n'wi rindzela. Xikwembu hi wena ntsena, a ku na Xikwembu xin'wana hi fanelaka hi xi rindzela. Hi wena ntsena hi fanelaka hi tshemba wena ku ya emahlweni. Xikwembu katekisa kereke ya wena yi endle tintswalo ku va pfuna mimoya ya vona yi nga vi ehansi hikwalaho ka swiyimo na ntshikelelo. N'wana wo kwetsima teka ndzhawu hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Xikwembu hi tlherisela ntirho lowu eka wena hi pfuni ku ya emahlweni. Ha ku tshemba namuntlha ni pfuni ya ka hina. Amen. A hi beni rosela ra vona.